love you, Mama. 1. Okay. Magbilang ka na kung 1. 2, 3, 4, 8, 9, 10. Ha, na Diyos usto, anak ko nga 1, 2, 3. 1. 2, 3, Okay. 4, Okay. 8, Ha, 4. Tapos 5. 5, Aha. 6, 6. 7, 7. 8, 9, 9. 10. Galing-galing nga, baby. Love you, baby. Love you, baby. Love you, mama. Love you, Mama. Nginagan na ni Papa na kong. Noel. Nginagan na ni Mami. Ami ate. Nginagan na ni Apong. Noin. Ang nginagan na ni Auntie. Auntie Tipang. Kin ni Auntie. Auntie Iling. Auntie Iling. Sino pa iti Auntie na kong? Auntie ko. Nginagan na ni Auntie Ginda. Auntie Tinda. Ngilagyan ako, ngilagyan ako, ngilagyan ako. Ah! Hi, Ate Mimi. Tita Mimit. Ay, Tita Mimit. Mayakin. Kiss mo na, kiss mo na, kiss mo na. Bye. Bye-bye. Bye. Agbabay ka na. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Slamo na Bartok. Bye-bye. Bye. Bitol na! Bayag kami! Inay! Bayag ka?